Allar fua ókkol. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। Keén alar fua ókkol? Keén cúndor gorí hotá hoiya hoiya abar ki alar fua ki? Éilla eggúa báca asé? Tuáñra na mone hoódde añáttu? Mone hoódde afá. Há? Aiyó de zuta di hoó summa di. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। Zuta di summa dita? Há? Buijjó ni? No buzí. Hoi. Ki? Eto boro fura uggúa ek mac Romzan giyé de. Toi ek mac giyé de no ki? Eçe ki dui mac giyé né? Kiyó to fún gorí no hoó. Ki no hoó de fún gorí óre? Ó Recmi. Fún gorí óre cúdu ó Recmi yían no hoó de. Sasa, abar éilla eggúa hotá asé né ki? Aiyó, tuáñlla uggúa cári kinní. Aiyó, tuáñlla uggúa cári kinní. Yían né ki no hoó de honikka? Three piece kinní, zuta kinní. Ó accá, three piece kinní, zuta kinní, sendal kinní, iín de tuáñr honikka no hoó. Omá, éilla óile to birat búl gorí felaiyé bekkúne. Bek kinní, aiyó, iín loizo. Aiyó, iín loizo. Iín honikka no hoó né ki? Ó balliya, keén óibo éilla óile? Eén to kiyé no hoó. Accá, yían kiyá no hoó de né? Añáttu lombor nái de, lombor táite aññí hoitám. বিয়ে করতে এসে তোমার সাথে প্রেম করেছে, প্রেম। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। Añáráre ki fem hoilé beénla gorí hoó de né ki? Omá, iín to aññí kessú no buzí. রেশমি প্রেম করে না। Recmi fem no goré? Toi goré de ki? Ei Bandorbonor zonnattu zen zonnar, pahár zonnattu zen gorí faní foré. Thappor thappor ki foredde? Ai, thappor foredde. Alar fua ókkol. Accá, tóile yá lo, tóile keéngori bidé? Ikká aite hoóde kiyólla? Tuáñr fual bela sergá fañsé summa dita bikká. Fual bela sergá fañsé summa dita? Ikká aitam. Ikká keéngori aiccó? Mazóttu gíra asé. Lodi. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। Accá, thík asé afá, tuñí eggúa eén córmani manúic. Tuñí kiyólla eilla ocórmani óigila goi? Añára doró báfi fúl gorí nofarír. Hár zeén ók, gucá bazar noóiyo, bout zone bout dóilla hoó onlainot.